Ewéi all Joer, esou goufen och dëst Joer d'Buergen an den Uertschaften Kielen, Keespelt, Nouspelt an Ollem ofgebrannt a mir wore mat der Kamera zu Keespelt dobäi. Traditioun ass et zu Keespelt, datt déi Koppel oder Koppelen, déi am vergaangene Joer bestuet goufen, d'Buerg duerfen ufänken. Dëst Joer, 2018, woren dat d'Mandy an den Dan Schummer-Knebeler vu Keespelt. Ech freeë mech dierfen d'Sportler an d'Sportlerinnen an och d'Elteren aus der Gemeng Kielen häerzlech wëllkomm ze heeschen. Wéi all Joer hu mir den Opruff am Buet gemaach, datt sech all Sportler, ob Hobby, Semi oder och Profi kënnen op der Gemeng mellen, datt si ee klenge Gest vun der Gemeng kréien fir hir sportlech Leeschtungen. Dëst Joer sinn et am Ganze 40 Sportlerinnen a Sportler, déi hire Präis hei zu Kielen entgéint huelen. D'Gemeng Kielen huet de Moment 12 sportlech Aktivitéiten hei an der Gemeng ze bidden, fir jonk bis manner jonk Leit. Fir bal jiddereen misst do iergend eng Sportaart ze fanne sinn. Also, als alleréischt wëll ech Iech natierlech felicitéiere fir Är groussaarteg Leeschtung, léif Sportler alleguer, léif Frënn a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot a léif Sportler alleguerten. Et ass scho ganz villes gesot ginn. Ech hunn zwou, dräi Saachen, wou ech Iech einfach wëll felicitéieren. Éischtens maacht Der Sport. Dat ass ganz nobel, et ass och virdru schonn ugeschwat ginn. Sport, dat hält Leif a Séil zesummen. Sport ass gesond, mee Sport brauch och Rigueur, Sport brauch Disziplin, Sport brauch Training, Sport brauch Duerchsetzungsverméigen, Sport brauch Team Spirit. Jee, dat si lauter Saachen, Charakterzich, déi ee brauch fir Sport ze maachen an dat mécht Iech als zu ganz wäertvolle Memberen an eiser Gesellschaft. Natierlech sidd Dir duerch Är perséinlech Leeschtungen Eraus geraakt haut den Owend. Dofir krut der Präis an dofir wëll ech iech wierklech felicitéieren. Wat nach ganz wichteg ass, dat ass och scho ganz kuerz ugedeit ginn den Owend, et schéint mer awer evident ze sinn, dass een och deene soll Merci soen, déi iech encadréieren. Dir kënnt déi beschte Sportler sinn an déi bescht Ambitiounen hunn an déi bescht Dreem hunn, mee wann der keng Elteren hutt an dir hutt keng Traineren an dir hutt keng Leit, déi iech encadréieren an iech hëllefen, dann ass dat relativ schwéier, iech och a méi schwierege Momenter weider ze motivéieren. Dofir wëll ech och apaart deenen, déi iech encadréieren, e grousse Merci soen an e grousse Respekt ausschwätzen, dass se ëmmer do sinn fir Äerch. An dat ass jo zum ganz dacks, zum meeschten, meeschtens ass dat op benevoller Basis. Dofir gehéiert och deene Leit e ganz, ganz groussen, ganz grousse Respekt. Dir maacht allen Karate. So, wat ass dann dat Flottst um Karate? Muss een do, do muss ee vill trainéieren, gell? Wéi vill Mol muss dann do trainéieren an der Woch? Do kann een eigentlech bal all Dag trainéiere goen. Ech ginn dräimol, hatt geet véiermol. So, deet een sech dann am Karate net, also wann, wann ee mir vu Karate schwätzt, dann géif ech soen, uh, do deet een sech wéi. Deet een sech am Karate wéi? Nee, net sou oft. Klengen Accident. So, an du hues bestëmmt guer keng Angscht virun de Jongen, gell? D'Jongen hu bestëmmt Angscht virun dir. Dat hänkt of vun de Jongen. Gëtt ee richteg midd beim Badminton? Jo, wann een, wann ee vill spillt, jo. Wann een och géint e Gudde spillt. An du, wat ass deng Passioun Badminton? Firwat bass du bei de Badminton komm? Ma dat war, well ech, dat war den éischte Sport, den éischten Eenzel, déi Eenzelsportaart. Virdrun hat ech lauter Ekippesportaarte gemaach an dat war mäin éischten Eenzelsportaart. An dat huet mer zimmlech gefall, do misst en sech gutt ustrengen an ech war och zimmlech, ech war och relativ gutt am Ufank, dofir huet et mer direkt gefall, jo. Hei ass, wat ass et, Dëschtennis oder Ping-Pong? Dëschtennis. Dëschtennis, ma. Ping-Pong geet guer net, hä? Oh, dat ass scho, dat ass scho e bësse méi gehuewenen Niveau, hä? Ass Dëschtennis méi héich oder Ping-Pong méi héich? Dëschtennis. Dëschtennis, ok. Wat ass d'Passioun Dëschtennis? Wat bass du beim Dëschtennis komm? Well ech war eng Kéier op den Training kucke gaang, well mäi Brudder. Also mir haten op enger Croisièrecke gespillt an et huet eis Spaass gemaach an do war heen am Ufank, also mäi Brudder, op den Training gaang an et huet mech och interesséiert an jo do sinn ech, spillen ech och säit 5 Joer elo och Dëschtennis. Wéi vill muss een fir gutt ze spillen trainéieren? 2, 3 mol d'Woch. A wéi ass esou den Ekippegeescht bei iech am Veräin? Cool? Mega, jo. Dann Den Dëschtennis ass och do fir déi, déi a ganz jonke Jore gespillt hunn an déi dann 5 Joer Paus gemaach hunn an dann erëm ugefaangen hunn. Hei zu hei an der Gemeng Kielen nennt een déi déi les jeunes anciennes gloires. Ok? A Claudine ass eng vun deene Kadetten. Ok? Claudine, ziel mer, du hues als ganz klengt Meedchen ugefaangen an du bass erëm. Nee, nee, am Martin sengem Alter. Mat 16, 17 hat ech ugefaangen. Op der Uni dunn bemol opgehalen an no 20 Joer erëm ugefaangen. Ja. Ja. An dat ass och mega. Ass mega. Wierklech? Jo. Okay. Ech gi gären, ne? Speziell dann eise Ladies and Girls Day, wou mir nëmmen ënner Damme spillen. Ja. Dat ass do ameséier mir ass köstlech. Ja. Du gëss gär Europameeschter? Dat ass e ganz schéint Zil, mee esou wäit sinn ech leider nach net. Schaffs awer drun? Ech schaffen natierlech ganz drun. Den zweeten an drëtte Februar wor an der Hal zu Keespelt den traditionelle Galaconcert vun der Fanfare Keespelt Meester. Special Guests dëst Joer woren am éischten Deel d'Pianistin Lynn Orazzi an am zweeten Deel Providers. Duerch de Programm hu gefouert d'Christiane Kremer an de Pit Maas, an dat Ganzt stoung ënner der Leedung vum Dirigent Philippe Noesen. Hei e puer Ausschnëtter. shaking and pretty loud. Cat is purring and scratches my skin. So what is wrong with another sin? The bitch is hungry, she needs to tell. So give her inches and feed her well. And morning's to come, new places to go. I've got to leave you, it's time for a show. Here I am, rock you like a hurricane. Here I am, rock you like a hurricane. My body's burning, it starts to shout. Desire is coming, it breaks out loud and lost in cages.